Oting lok kodi pa lyeci Oting lok kodi pa lyeci Oting lok kodi pa lyeci Oting lok. Lutua obitima kica pi lok kom technical error ma tye ka kany. Akwayo iye kica lutua. Kombeddi ni wan wangeyo maber jami ma tye ka timme i ker kwaro Acholi. Man jami ma pe pe ber kulu. Otima kica, otima kica ni sound obedo peke pi dakika mo manok ento abidok i kom lok ma abedo ka wacone-ni ducu kacel acel ma atamo ni labongo balo cawa owek adok i kore ki kore kit acako kwede. An acako ni i cawa mukene bene maka lewic me kelo lok mogo woko ka ma eni-ni, pien angeyo ni kadi wa i kinwu kunnu bene jo mukene koni wacci, 'Aa, man dok itye ka yaro lawiny woko ka maleng. Ento kadi wa lajok bene cawa mukene ber ka gicimo wange. Ka lajok in icimo wange ma iwaco ni pe ikel jokki-ni i koma, ci ca mukene inongo ni pe bali, pe timo tim jokke-ni i komi. Dong an amito awacwu lutuwa jami ma tye ka timme ki dyewor-ni, cakke mere i cabit eni-ni ma dong tin tum-mi. Rac dok lik tutwal ni i ker kwaro ma megwa onyo i kit me tela i ker kwaro, wan calo Acholi kubiti dong wadonyo i lok me corruption. Man lok malik tutwal. Lik tutwal ni kubiti eni dong. Rwodiwa ma omyero onongo waworgi tutwal kitye ka wilogi ki cente. Kitye ka wilo rwodi ki cente. Ma cente eni bene ka ka awacciwu welle, lawic bene myero omak wa jo ma nongo kwanyo cente ma kama eni me miyone bot rwodi. Tutwa an angeyo mere ni romo bed wa i pacent 70 pa rwodi ma wan watye kwede i kumalo me kaka eni-ni gitye mere ni gitye pe giparo ko alokaloka tye onyo gwok bene peke. Ka imiyo cene gigamo, ka bene pe imiyo bene pe giparo. Gin moni tye ka diyogi pe gikok iye, bene gilingo mot bene pe giwaco tamgi. Rwode ego-ni wan watye kwedgi ma giromo cok pacen 70 lu i i lobo Acholi kakany. Dong ka in ngat moni itye ka tic ki goro ma kama eno-ni, me ka me ka tyelo kor rwodi i yo mapat, in itye ka wilogi awila pi cwak mere me bedo i kom ci nongo ca okene pe bedo ber. An amyero awac botwu lutwa ni romo bed-di bene wabibedo gwoko nyo ki Rwot mo acel ki dyewor-li eni-ni, ma en bene obiloko botwa kakany. Ento gin en ma tye ka winye-ni, ni tela macon me ker kwaro, en aye tye ka wilo rwodi i wel me ciling adi alip 60 ma kitye ka waco ni airtime, man lok ma tye ka winye. Ma ka eni lok ada ci lok marac tutwal lutuwa. Alip 60 yam omyero owil rwode ma kilwongo nyinge ni airtime. Ceng jwi-ni nongo rwodi pe ginongo alip 60-li pi tyen lok ango? Man lapeny ma pire tek ma omyero bene kong wan wapeny wiwa calo kaka. Alip 60-li dok cako bino i kare ma nongo jami dong oballe, pien ka pe ka meno, ci nongo dong wan watye ka neno, watye ka neno ka ma nongo bal bene tye iye maleng. Ci atamo ni gin ma an atye ka nenone, ma an atye ka wacone botwu ki dyewor-ni, pe atye ka waco lok nguna. Ka omitte ni lok ni, ni Rwot mo en obino owac ki doge, dyewor-ni bene obiwaco. Lutuwa, wuwek awac botwu, ginne lyet ni ka ma dong wan odonyo iye-ni, waweko calo ker kwaro ma megwa ocito ci doko political tutwal. Man labongo lworo ma loc En gire onongo obino ki cwiny maleng, pien lok ada, ka inen ludito tye ka lweny, ca mukene in latin bene ibino iteko tek. Ento cel gin atek-ki eni dong tek, pien ni kombeddi eni-ni ludito tye ka lweny ludok. Neno, anongo ripot ni lok atye ka yenge ko wek dok anen kong tye ka yenge tutwal pien ni ka pe onongo ka nen kong ka kenyo dong gwok tye maber ber lutwa pien ni loka pud tye ka yenge Wek anen kit me yubone. Lokka pe tye kakare? Ok, pe winye maber. Ok, dong abilegowu ni wuye ka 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 alok live enio, wumiya dakika acel keken, miya dakika acel keken wek anen alokaloka. Ok, kitye ka waco dong tye kakare. Ok, apwoyo. An atye ka waco ka man ni omegiwa ma tye i paliamen calo Akol Anthony en otute bene en otute bene ki yo ma mege kun tye ka waco ni en olo to bene item bino i kit lok me riyo tal i ker kwaro. Atamo ni man onongo pe cwiny marac. Eni onongo cwiny marac ku ma bene omera Akol Anthony onongo obino ki tam maber pien in calo latin ka ludito tye ka lweny in latin bene dong iteko olo dong teki eni ni peko ma dong tye kobi ni juk pa lutino ne calo obidoko tek tutwal pi tyen lok ni ludito ne calo dong gitye ka lweny ludok pien in latin ka dong ineno ludito tye ka lweny ludok ca mukene dony iye loyi, ijuko juk dong ki cen. Man en atam ni gin ma koni dong bitimme. But leb ma bene kiwaco ki Akol Anthony bene pe obedo ber tutwal. Atamo ni eno-ni bene pe owacce maleng. Kit ka bed-di bene nongo gwok ka ingiyo matut nongo adane moni bene tye. Ento me cako leb ni, In kono in icako lwongo wan rwodi calo in anga? Ento kit yo ma kiwaco kwede aye pe opore. En gire onongo obedo ki cwiny maleng. Dong lutuwa ka dong rwodiwa Kombedo eni-ni kit ma winye kwede tela macon tye ka wilo rwodi me nongo capot i wel me ciling alip pyerabicel pyerabicel ma bene kitye ka waco ni mukene kibimedo. Atamo ni eni-ni jami malik tutwal ma nongo timme calo i ker kwaro botwa kakany. Lik tutwal. Lik. ma omyero onongo pe omedde. Ci dong an amito kong an adwok lapeny botwu wun ma wutye ka nenowa. Ngo ma dong omyero Acholi otim kong? Pien angeyo ni kop diki-ni, diki ma nongo en aye ceng abicel, kacokke tye, kacokke tye i ker kwaro Acholi, ker kwaro Acholi ka en Gulu, kacokke tye. Ki yung icel bene, kacokke pa rwodi mukene ma pe gitye ki yeyo i kom tam onyo gwoko nyo i tela pa Rwot macon onen David Acana, rwodi li eno-ni bene gitye ki kacokke i nino madiki-ni. Man ducu weng anywena nywena ma wan watye kwede. Keken ni, i gang ker ka eni-ni, Man bibedo kacokke ma nongo lawi rwodi macon en aye olwongo, ki dong lawi rwodi manyen en olwongo mege, ento dane dok tye ka gure wa i kit gum. Man en ka ma wan atye kwede ka nywena nywena marac tutwal, ma bene dong ka in itye ka mito winye bene pe dong ingeyo mene ma omyero kwede icit iwiny. Icit kulu, ibed kulu, icit kit gum, mono eni dong anywena nywena ma tye. Ci ka onongo wutye ka coyo tam ma megwu, wumi tam ma megwu ko i kom lokke eni-ni, pien ka calo an gira anongo nyweno wiya, dok weko ca okene ryekona bene ao, calo an ladit-ti Ben. Man gire update jami ma tye ka timme ma mukene wa i dyewor-ri eni-ni transaction mukene bene pud tye ka wot an dong atye bene wa ki an atye ki kopi atye ki kopi me cene mogo ma kicwalo mono jami ma tye timme ci lutuwa ngat moni dok tye ka wacca ni pud pe atye clear kede ka aniang maber. Okay. Ka pud pe atye clear nyo gwok dek ingo? Oh, in nature message macon. Okay. So lutuwa, mono en aye jami ma tye, mono en aye jami ma tye ka timme botwa i kom malo me Uganda kakany ma tin an abedo i yik mo, yik pa latin anyaka muto matidi malit bene. Ento ka dong iwiny ludito dini dong gipwonyo dano, ka iwiny dong ludito dini gipwonyo dano wa i gang peko ma kun gibolo caro ma tye ka timme i ker kwaro Acholi, ci dong onge ni watye ka cito ka mo marac ma konye dong bene peke. Pien ni gin ma gipwonyo tin, gipwonyo bene lok mabeco. Ento ka ni gibed, ka ni gibed ta pwonyo jami ma kama eni nakanaka i kom ker kwaro, ci dok wan wabibedo ki ker kwaro ada. Neno? Pien man gin atye neno calo tye obitimme o cokcok-ki. Uh, anywar Chris tye ka waco ni cawa dong oromo me alokaloka. Ya, atamo ni An atamo ni ka inen i kin wan eni gwaki onyo calo ladit Rwot Acana tye ka neno an kobedi, an atamo ni ladit in ka iwiny tamma, pien ka calo an wan kedi waleyo tam bene i kare mukato angec. Dong Eni ni pe atye ka miyo tam ki biasness mo nyo gwok ki tam mo ma nongo atye kwede marac. Ento neno na tye ni ka ce onongo ni tela eni ni pe dok omyero kirii iye o nakanaka nyo kimoke iye, ladit wek gin oa ki lokke ki woro. Man eni ni tam ma mega. Woro bene bidong i komi Ka in dong iwaco ni ojane, ka pi kaka, en aye dong bimeko oweko gwoko nyo wadoko ca ka man, ci wuwek an awek tela eni. Atamo ni dano biketo woro i komi nakanaka. Ineno? Uh, Isaac bene tye ka wacci alokaloka dong mitte. Ma atamo ni li eni-ni bene pud pe bor. ki gin ma omera obedo awacone. Uh, comments bene tye manok ka meno ni uh, ci lutuwa eno ni en aye wiye wiye jami ma atamo ni an apo wiwu iye ni tye ka timme kun nongo diki ni an bene abibedo ka kelo botwu jami ma nongo tye ka timme kenyo i ker kwaro, pien diki-ni magulu nongo lok tye, ma kit gum bene lok bene tye. So ka dong kitye ka lok kuca kitye ka lok kany an abikelo botwu update ngo ma kitye ka lokone, kitye ka lokone ni ngo, alokaloka gwoko nyo tye ngo-gi, wun wubinongo ripot eni. An atamo ni kit ma comments bene tye manok-ki, ah, Okay. Watye ki Junior Perez official tye ka wacce ni uh, tye ka wacce ni I don't know what's wrong with our cultural leaders. Uh, being in that position is not a perm it's, it's not permanent. Uh, Rworonen David Achana should give chance to others. uh, since he had already, yeah, eh, you're saying messed up. Anyway, uh, uh, ki dong Eddie, uh, Eddie to gang tye ka wacce ni cal jemo ki tear gas bene o, o, o ka bimwoc iye diki. Yeah, I think um, wa, walego ni lakodi caro en obed peke wek pe onywenwa, wek pe ole wiwa, wek pe obal nyingwa. Tutwaki ka obitum ka dano an pe abiparo ka rwod obitele ki ngutgi i ot tek mere pe okato i gudi ayela mo peke bota pien dano bene cawa okene omyero kong gunyut. gunyut apokapoka pa tamgi i yo mogo ma nongo gin ginongo rwatte. Anywar Chris tye ka waco ni at what time are you bringing? Um, kacokke-ni obicakke cawa dek me kidiko diki-ni. Ento, ca mukene in ingeyo wan ocol i lok me cawa pe wagwoko tutwal. Ki dong bene mapat ki eno-ni, pe angeyo ca mene ma kibimiyo kare ki ocol lok angeya me kelo lokke ego-ni ducu woko. Uh, okay, eni dong akwano. Yeah. Okay. Ok, atamo ni lutuwa, uh, coc mo madwong tutwal pud dong uh, peke pi kombeddi-ni. Uh, an apwoyowu tutwal me neno uh, update man ma an akelo botwu. Uh, abikelo madwong uh, kun nongo uh, abikelo madwong kun nongo uh, akelo pe, pe dok wiye wiye keken. Amito akelo ma tutut kit ma ceng jwi an oneno atimo botwu. Uh, Isaac Adugal uh, okelo ci ka wacci um, lawicce dong tek. Ya lawicci eni tek ba omera. Tek tutwal aye ma pe gin maber. Ya ber ko. Okay. Atamo ni lutuwa ka giacoya dong pud pe aye aneno mukene tye ka bino. Eddie Togang tye ka waco ni eno ni mono kong uh, wi bye pingo rwodi um, pingo rwodi uh, eno ni mono kong wi bye pingo rwodi uh, laro kom meno ki miti matek. Atamo ni lapeny eni pire tek ni wun rwodi ka wutye ka nenowa ki wang otyeno-ni, wugam kodi lapeny eni-ni. Atamo ni eni pire tek tutwal wun omyero wugam. Ki dong Junior Perez official tye ka waco ni thank you for your time ladit Ben, pwoyo matek jal omera. Apwoyo. An atamo ni lok mukene dong pe, update pol kare pe rii, bedo wiye wiye keken. Ci uh, atamo ni dong pud awaco en wiye wiye ki jami moni manok ma omyero wun wunge ni but um, okur madwonge tutwalle diki ki dong bene ceng cabit uh, nongo wan watye ka kelo lokke ego-ni ducu kore ki kore ki dong jami ma mitte ni wun wungeyo weng kacel acel. Uh, an bene apwoyo matek tutwal, uh, apwoyo matek uh, omera um, Isaac Okello Adugal, uh, apwoyo, apwoyo. Wun dong ka cawane oromo, ci atamo ni bene norwatte ni dong bene wubut maber Wun jo mubibuto abuta, wun jo mucoyo acoya, wun dong wuciti maber. Ka gwok ma tye gange ki dyeceng, ci en dong ko obed maber. Opwoyo matek, wan pud onen. Kodi pa lyeci oting lok kodi pa lyeci.